أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къуръаналда жанир гӀемерал аятал рачӀун руго нилъеца инсанас жиндир хъизан хьихьизе, магӀишат гьабизе ккеялъул. Гьединго жинца жаваб кьезе кколел чагӀи, гьасул хьихьизе кколел чагӀи, гьагъал гъос хьихьизе гъосие тӀоритӀел гьарулел гӀемерал аятал руго. Гьаниса цо-цоял цӀалила нилъеца: بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا النهار معاشا. Къо нилъеца магӀишат гьабулевлъун гьабун бугила абураб магӀна буго. Цойги аят буго: بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله. Гьедин гӀемерал аятал руго нилъеца хӀалтӀи гьабизе ккей, магӀишат гьабизе ккеялъул жо. Щайин абунани, доб инсан бихьинчийилан вугев чи, гъосул жаваб кьезе кколел рукӀуна хъизан-лъимал, гьелъ нилъеца доб жинца жаваб кьезе кколев чиясул тӀалаб гьабун, къватӀиве гъов вахъине. Гьелъ буго нилъее Къуръаналда гӀемер рехсей гьабун магӀишат тӀалаб гьабиялъул. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: من الذنوب ذنوب لا يكفرها إلا الهم في طلب المعيشة, илан абун. Цо-цо мунагьадасайила, цо-цо мунагьал ругила, гьел мунагьал чуруларила, магӀишат тӀалаб гьабиялъул ургъалица гурого чуруларел мунагьалги рукӀуна инсанасул. Хал гьабе, диналъул вацал, Аллагьас нилъ, нилъеего жо тӀалаб гьабизеги тӀамунги нилъер мунагь чурулеб куц. МагӀишат тӀалаб гьабиялда гьоркьоб цо определённый захӀмалъи бихьула чиясда. Ургъел гьабизе ккола, ургъел букӀуна, гьагъаб жоялъги инсанасул мунагь чурулеб буго. Аварагасухъейила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо чи вачӀанила, гьардон, гьарун вачӀанила, цо щиб бугониги кьейилан абун. Аварагас абуна досде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Дур тӀокӀаб гьардей гурони, тӀокӀаб жо гойищин магӀишаталъе гьечӀеб?» «ГьечӀила, расгийила», – абуна дос. «Дур рокъоб щибин бугебила?» – гьикъана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, досде. Дос абуна: «Жиндир рокъобила цохӀо гъадаро бугила. Доб гъадароялда жанисан жидеца лъимги гьекъолила хъизаналъ. Доб квенги гьабулила долда жаниб, ну, цохӀо доб гурони хӀалтӀизабулеб жоги жидер гьечӀила», – абуна дос. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, досде: «Добги босун гьанив вачӀайил». АхӀунго добги босун. Гъура рукӀарал асхӀабзабаде гьикъун буго, разияллагьу гӀангьум, гьасухъа гьаб бичун босулев чиго вугищин нужеда гъорлъ, доб гъадароха. Цо асхӀаб буго, жинца босилин, кигӀаналде босилеб, 1 диргьамалде босилан буго, цӀикӀкӀун кьолев чи вугищилан абун буго, 2 диргьамалде бичун буго. Бичун досу добгун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, досие гӀащтӀи босун буго. ГӀащтӀиги босун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндирго хирияб квералъ гӀоркьги чӀван, досде абун буго: «Гьардеялдаса дуе лъикӀаб бугин босунаб гӀащтӀигун, гьабун цӀулгун, доб цӀулги бичун магӀишат гьабун». Доб нахъе хутӀараб 1 диргьамги досул хъизаналъе кьун буго, дов чи тӀагӀунгоцинги. Цо заманалдасан вихьунго гъов баракатги лъун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀоркь чӀвараб жолъда хадуб гӀащтӀиги, добаса доб цӀул къотӀун бичун, жиндир хъизан хьихьулеб къагӀидалда, гьардеялдаса. Нилъер диналъул вацал, доб магӀишат гьабизе кканани, нилъ батӀаго баччун гӀащтӀигунищ ине кколел цӀул къотӀизе? Нилъер аслияб жо буго, диналъул вацал, гьаб заманалда хӀалтӀизе кӀвахӀаллъун руго, чӀухӀун руго цо-цо. КъварагӀун буго цо къое 15 минуталъги хӀалтӀун, гъова гъоб цо базаралда ругьунав чи вукӀуна. Гъоб заманалда Китаялдеги хьвадун, добасаги къай бачун, гӀемераб гӀакъуба бихьарав чи, цо гъосул гӀанасеб даражаялъул гӀарацги къваран буго гӀолохъабаз. БукӀунареб жоялде хьул гьабизе бегьуларо, диналъул вацал. ГӀемерисеб инсанасул бугеб къагӀида щиб гьаб заманалда? Нилъее аятал руго Къуръаналда гъоб магӀишат тӀалаб гьабизе, хъизан хьихьизе ккеялъул. Хъизаналъул нилъеца жаваб кьезе ккеялъул. Гъобила хъизаналъе жо щола бугила, цинги гьав вегун чӀоло, гьасул вегун чӀезе ихтияр гьечӀо, диналъул вацал. Гьасул лъималазе букӀа, чӀужуялъе букӀа, къое нусаза-азар гъурущ щола батананиги, лъималазеги чӀужуялъеги. Гьасда тӀадаб буго дозие моцӀие гӀураб квенги, ретӀелги, цойги къварагӀараб жоги кьезе гьасда тӀадаб буго. Гьасул ихтияр гьечӀо вегун чӀезе. ТӀарикъаталъул агьлуялъ, диналъул вацал, хӀалтӀуларев бихьинчи къинай чӀужугӀаданалда релълъенав вукӀуна. Доб цо устарасухъе вачӀинав вукӀунго, цо мурид вукӀунго, завиятил абула доб шагьар рагӀалдехун, доб гӀадамалги тун рикӀкӀада бараб, доб гӀибадат гьабулеб бакӀха. Доваги чӀун вукӀунго цо мурид кутакалда гӀибадатги гьабулев, цинги доб диналда тӀадчӀарав чи. Гьасде гьикъун буго досул устарас: «Мун гьанив цо къватӀиве вахъун, гьанив чӀечӀогун, цо магӀишаталъул жо гьабуни, киндаян ккелаанила?» – абураб суал кьун буго гъосие. Гьав муридас абун буго досде: «Жив вукӀанин гьаниве вачӀина, жинда цо бецаб хӀинчӀ батанин доба нухалъ, канлъиги бихьулареб. Доб бецаб хӀинчӀалъейила канлъи бугеб цӀумалъ квен бачӀинаб букӀанила, доб бусада бугеб хӀалалда бецаб дода щибха кӀолеб. Доб бецаб хӀинчӀалъулгӀан гурого, Аллагьасде мугъ чӀвай гьечӀев чи гурин живила», – абун буго гъов муридас гъов устарасде. Муридасде абун буго дов устарас: «Дуда щайила мунго бецаб хӀинчӀлъун вихьарав, дуда щайила мунго цӀунлъун вихьуларев, доб баччулев, кьолевлъун?» Нилъер, диналъул вацал, гӀемерисеб гӀузру щиб, диналъул вацал? ГӀузру буго, диналъул вацал, кӀвахӀаллъи. ГӀолохъабаца хӀалтӀи бигьаго тола, телефон босе жо щвана. Нилъер умумул, диналъул вацал, хӀалтӀараб куцалъул цо гъозде жедедего гӀаги цӀехезе ккеларищ нилъеца? Сахаб къоцаги хӀалтӀун, моцӀе, лъималазе, къварагӀараб жоялъе гӀолареб гӀанасеб зарплатихъ хӀалтӀарал чагӀи руго нилъер умумул. Нилъер гьаб заманалда росги чӀужуги ратӀалъула руго, ратӀалъараб мехалъ, гьав росилан цӀар бугеб росасул мадарила ккела гъосде абизе, хьихьула батуларо гъоб лъимер. Гъоб лъимадул жаваб кьезе кколелъул гъос, гъосухъо, гъолъухъо вукӀаинги. Гьас бачӀуна суал, живила доб, гьанчи гьав уже гъолде иш ккаралдаса доб гъварилъуде ваккула. Гьасухъа жо бахъулаго, шаригӀатги хӀалтӀизе ккола, законги хӀалтӀизе ккола, жамагӀатги гьасул рахъалъан букӀине ккола. Живила бусурманаб хӀукуматалдаги вукӀаго судалде кьезе бегьулевщила алимент бахъизейила бачӀунеб суал. Гъобла бусурбабазул. Алимент гъоб кьезе судалде ккейгӀан гъосул нахъе гӀанаб гӀамал щиб букӀинеб, диналъул вацал? Жинцаго жиндирго хъизан лъималги хьихьичӀого. Судалдеги бегьулаго кьезе, къварагӀани рекеталги тӀаде тӀамизе бегьула гъосде, гъосие бокьараб жо бегьула абизе, диналъул вацал, жиндир хъизан хьихьуларев чиясе. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Ман тӀалаба ддунья хӀалалан», щив чи вугониги жинца хӀалалаб боцӀи тӀалаб гьабурав, «тагӀаффуфан гӀан масъалати ва сагӀян гӀала гӀиялигьи ва тагӀаттуфан гӀала жаригьи, лакъия Аллагьу гӀазза ва жалла важгьугьу ка къамари лайлатил бадри», – лан абун. МагӀна щиб? Щив чи вугониги жинца хӀалалаб дуниял тӀалаб гьабурав чи, гьардезе ккечӀого вукӀине. Гьединго жиндир хъизан хьихьун, мадугьаласе кумек гьабизе жиндир рес ккезе. Леб нияталда дуниял тӀалаб гьабурав чи, Аллагьас гьесда гьев дандчӀвалила, къиямасеб къоялъ Аллагьасда гьев дандчӀвалила гвангъараб моцӀрол гӀадинаб гьумергун. Гьедин дандчӀвалев. Хал гьабе, диналъул вацал, хӀадисалъул магӀна. ХӀалалаб дуниял тӀалаб гьабурав чи, тагӀаффуфан гӀанил масъалати, гьардеялдаса цӀунун. Нилъер мода билълъун буго, диналъул вацал. Гьардон цо асухъегун, гъосухъа гӀарацги босун, гъов гуккун, ну, нилъер мацӀалъ абун, кинут гьавизеха. Гьагъадаса къабихӀал гӀадамал щал рукӀунел, диналъул вацал. Нилъер вацалги, нилъер лъималгин гъол. Нилъеда гъол батӀал чагӀила ккезе бегьуларо. Нилъер росулъа чагӀин гъол. Анкьида жаниб бачӀунеб цӀикӀкӀунисел суалал руго, диналъул вацал, гьаб заманалда налъуда босараб гӀарац кьоларо. Гуккун толарого гӀадамал. Гьеб гьардей гури, диналъул вацал. Гьардеялде тӀаде гӀадамасе рекӀкӀаби гури гьеб. Гъо буго, диналъул вацал, нилъеца, чӀахӀиял чагӀаца, нилъго хӀалтӀизеги руссун, гъол лъимал цо телефон балъаргъуна рокъор тун, хӀалтӀизе ругьун гьаричӀогунха. Ругьун гьаризе ккола, диналъул вацал. Щвараб бакӀалъ хӀалтӀизе лъезе ккола вас, я цӀалулев вукӀине ккола вас, ясги батӀалъи гьечӀо. ХӀалтӀи гьечӀонани, диналъул вацал, я цӀали гьечӀонани, гъол лъималаца гъодинаб жо гьабула. Гъозда тӀокӀаб метод лъаларелъул. Телефоналъуреги ран тезе бегьуларо гъо. Гъодин нилъеца гӀезе гьавурав васас, диналъул вацал, хъизан хьихьуларо. ГӀемераб малги хвезе гьабун, ячуна гьасие чӀужу. Гъой чӀужу ячараб мехалъ, доб лъимерги цебе лъараб мехалъ, гьасда лъала буго, жинцаги тӀалаб гьабун, гьасде гьарула бугелъул гъоз, гьазие цо жо кьезе кколалъи, чед кьезе кколалъи, дару босе кколалъи лъала буго. Гъос щиб тӀаса бищулеб? Гъоб мехалъ гъос тӀаса бищула гъолгун рагъги гьабун ватӀалъи, гъол хьихьизегӀан. Гьедин гури хъизаби риххула ругел. Хьихьизе ккунгутӀизе. Нилъеца ругьун гьарураб хӀалалда, диналъул вацал. Гьанчи гъо эмен-эбел рукӀуна, бетӀер сверун, рухӀ сверун, щибда ккола бугодан, хьихьизе бокьуларо. Цойги щиб букӀунеб, диналъул вацал, ясазул рахъалъан? Гъо ясги йикӀуна, диналъул вацал, гӀезе гьаюн, рокъоб чед буцарагӀанасеб жоги малъичӀого. Цоялъе малъа расизе цӀализе йитӀун, цинги ялъуни рас къунцӀизе цӀализе йитӀун букӀуна гъозо цо-цо рицунел жал. Ялъуни цо интернет балъагъунеб бакӀалъ йикӀуна гъой. Гъо росасе кьураб мехалъ, гъо росасе ретӀелги чуризе кколеб батида, диналъул вацал. Гъоб жинцаго гьабураб лъимерги хьихьизе кколеб батида, гъоб щиб тӀаса бищулеб? Хъизан биххи тӀаса бищул. ГӀайиб буго, диналъул вацал, нилъеда. Гъозда гуреб гӀайиб бугеб, гъодинал лъимал гӀезарурада букӀун гӀайиб. Гьелъ, диналъул вацал, нилъеца хъизан кутакалда кӀвар кьун хьихьизе ккола. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «دينار أنفقته في سبيل الله». Динарха нилъеда батулеб, ахираталда батулеб жо бугила, нилъеца Аллагьасул нухалда хвезе гьабураб жо. «ودينار أنفقته في رقبة», лагъ тархъизе кьураб жоги, «ودينار تصدقت به على المسكين», мискинчиясе кьураб жоги батула нилъеда, «ودينار أنفقته على أهلك», дуца дур агьлуялъе кьураб жоги батизе бугила дуда доб гӀарасат майданалда. «أعظمها أجرا», кириялъул рахъалъан бищун кӀудияб бугила, «الذي أنفقته على أهلك», дуца дур агьлуялда хвезе гьабураб жо. Нилъеца, диналъул вацал, кколеб хӀалалда, нилъерго хъизан хьихьанани, ретӀулелъеги, кунелъеги, гьеб жо буго Аллагьасул нухда гьабулеб гӀибадаталда бащдаб жо. Чияс кколаро, диналъул вацал, гӀемерал какал разе, гӀемерал кӀалал кквезе, цо гӀемерал подвигал гьаризе кколаро дос, доб ахираталда живго лъикӀавлъун ватизе кканани. ШаргӀалда бихьизе гьабураб къагӀидалда жиндир хъизаналъе воспитаниеги кье, жиндир хъизан хьихьизеги хьихье. Гьеб мехалъ гъосда батизе буго гъоб. Хал гьабе, диналъул вацал, бищун даража цӀикӀкӀараб, бищун кири цӀикӀкӀараб нилъеца хвезе гьабураб мал, нилъер хъизаналда хвезе гьабураб жо буго. Амма, диналъул вацал, доб хъизаналда хвезе гьабиялъулги гьоркьохъеб къагӀидаги букӀуна, исрафги букӀуна, къарумлъиги букӀуна. Къарумлъиялъул даража букӀина, диналъул вацал, щияв чияс доб хъизаналъ хӀанчӀулеб чед рикӀкӀун, цинги пихъида гӀужбан, гъодинал жал гьарулев чи вукӀина квеш къарумав чи. Исраф гьабулев чиги вукӀуна, диналъул вацал, лъималазе, цинги жинда кӀолилаги абун, диналъул вацал. Айфонал росун, ясазе машинаби росун, цинги цо гьединал жалги гьаризе рекъараб букӀунаро. Кинго кин букӀаинги, диналъул вацал, машина васасе босе, бачине ругьунги гьавун, вас гъолъул агьлу вуго. Ясалъеги, чӀужуялъеги машинаги босун, жинда кӀолилаги абун, рокъовги гӀодов кӀун, ургъе хагьав чи, жиндир чӀужу я жиндир ясиго машинаги бачун ина, Хасавюрталде йикӀайна, ялъуни росулъ йикӀайна. Жиндир ясалъухъ чан чи балагьизе вуго. Цо ледагӀангӀаги, цо жиндир хъизаналдехун ревность течӀогун чи вукӀине бегьуларо. Нилъеда лъала доб, гӀемер бицунеб жо буго доб, жужахӀалъул агьлу, дов дайюсила абурав чи вуго дов. Дайюс щив? Дайюс вуго жиндир хъизан, лъимал, жинца жаваб кьезе кколел чагӀи, хӀаранаб жоялде раккулаго, дозда руцӀцӀа чӀайила абизе лъаларев чи, хӀинкъулев чи. Гьелъ, диналъул вацал, нойца босун машина кьунани, ялъунани гъолда релълъараб гӀадамазда рихьулеб жо кьунани, ялъунани нужер чӀужу йикӀа, яс йикӀа, интернеталда жани кӀусун йигонани, Гьай диналъул яцилаги абун гьалъухъ чи балагьуларевлъи лъазе ккола нилъеда. Нилъее Аллагьас бихьизабураб жо буго шаргӀалъул норма. ШаргӀалъул норма цӀунизе ккола. ХӀатта нужецаго хал гьабе, руччаби какде рачӀиналда тӀасан суал букӀуна, какде риччалелищ, риччаларелищали абурабха. ГӀалимзабазул суал букӀуна. Машгидалде жаниреха, жамагӀат какде, цо-цояца риччазе бихьизабула, цо-цояца бегьиларила абула, ритӀарал кӀиялгоги рукӀуна, гъол цо-цо тонкостал рукӀуна. Гьанчи кьун машинакӀун свердизе гьетӀиялъул суал нужго ургъеха. Аллагьас тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъер кинаб гӀамал батананиги, Аллагьас нилъ доб гӀарасат майданалде рахъине гьареги, доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ливаул хӀамдалда гъоркь. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.